Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaih, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah, wa may yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, ba'da a'udzubillahi samil alim minasy syaithanir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Man shalla lillahi arba'ina yauman fi jama'atin yudrikul takbiratul ula kutiba lahu bara'atan, bara'atun minan nar wa bara'atun nifaq." Sadaqallahu alazim wa sadaqa rasulihil karim. Alhamdulillah, sininna tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, oroane makkunrai yang kirim masih Puang Allahu Ta'ala. Ipaddioloi patarakai tandang asukkurukeng marajata tenrigangka ri sese sewwanna Puang Allah Ta'ala, nasaba ri pamase simata ri pada idi maneng gaga massangadi. Rigau engka tamu ri Puang Allahu Ta'ala umuru malampe, watakkale majjappa, nennia wettu masagena. Kuwae topa pammase kaminang maraja ri sesena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu pammase teppe yang ke matu gengkeng latitta, saba nasabari to pada engka simala sara tudang sepuluh maddeppungeng. Ri lalenna iye onrongnge, onrong kaminang malebbie, onrong kaminang napoji Puang Allahu Ta'ala ri bonye welino, iyatu masijie bolana Puang Allah Ta'ala. Tentu degaga laing akkatta, sangadinna saja akkatta maraja, rigau engkata maelo magguru tuntu ri Puang Allah Ta'ala, rigau engkata pasilenneri tanra kita ngetan Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu sumpajang isata, nennia mabbere jama, maka cocok sampai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan insyaallah mamuarewi sininna amala madecetta engka pura ripapole. Lalenna iye onrongnge iyatu mabarakae, insyaallah engkai diterima sokku Puang Allahu Ta'ala. Nainappa napala cocok pala Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tomatoa malebbikkeng, sosombikkeng jamaah tarawih yang kirim masih Puang Allah Ta'ala. Protokol tadi sampaikan bahwa hikmah ceramah malam ini yaitu keutamaan salat berjamaah. Karena juga kita dibatasi waktu, maka kita persingkat saja. Jamaah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam hadis tadi Nabi sampaikan mukadimah, "Man shalla lillahi arba'ina yauman fi jama'atin yudrikul takbiratul ula kutiba lahu bara'atan, bara'atun minan nifaq, bara'atun nifaq, bara'atun nifaq," kata Nabi. Jamaah Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi mitta makkeda, nigi-nigi tau mabbere jama 40 essona, de nakkena sebbo di munri mange, diwerengngi dua jaminan Puang Allah Ta'ala. Nomoro seddi, ripaleppei pole ri panakana Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, ripaleppei to pole ri sipa malepekengnge. Maka jamaah Allah Subhanahu wa Ta'ala, seddi panrita maraja rampe makkeda, iyaro di orowane, narekko depa gaga bere jama 40 tattamate, maka sifat kemunafikan dalam hatinya masih dipertanyakan. Dan ini masih terngiang dalam ingatan saya. Waktu biasa waktu ku beccu SD ki, tolo maju Masjid Raya. Sebelum khotbah dimulai, mappangaju tu maju nede, aga naseng, "Jalalo mumate, ko de gaga bere jama 40." Nah, kenapa nede? Dan masa nggak sedih sekali. Iya ko narapi umurutta 60, 70 taung, na to mate, ternyata de gaga bere jama 40 ta. Kira-kira aga matu alasan Puang Allah Ta'ala? Sangat menyedihkan sekali. Masa 70 taung umuruna, ternyata de gaga bere jama 40 na. Nauzubillah min zalik. Salat berjamaah 40 hari itu jaminan, kata Nabi. Sehingga hadis dikatakan, nigi-nigi tau male tu sumpajang sibawa berjamaah, diwerengngi eppa palebbireng Puang Allah Ta'ala. Bahkan kata sampai lima. Apa itu yang pertama? Yang pertama, orang yang senantiasa menjaga salat berjamaah, maka akan diberikan keberkahan rezeki. Dalle mabarakka. Aga naseng dalle mabarakka, cedde apalagi mega. Natiwiki tuli pengewali Puang Allah Ta'ala. Mabarakka itu dalle itu. Tetapi sebaliknya, mo siaga egana. Apalagi cedde matoni. Natiwiki mabela pole ri Puang Allah Ta'ala. Nauzubillah min zalik. Degaga pembuat itu. Maka jaga salat kita. Nabi tekankan, "Sallu kama raaitumuni usalli." Pada sempajang maneng ko mennang. Tuli ko metaku massempajang si Nabitta. Maga sempajang Nabitta di masiji e, pammula wettu, mabberjamaah. Bukan di rumah kalau laki-laki, di masjid. Ketika masih mengatakan, "Hayya 'alas shalah," padahal minta tolong sempajangnge. Itu lariannya. Tapi hakikatnya panggilan Allah. Puang Allah Ta'ala mattampa, Puang Allah Ta'ala mangobi. Iga tampa Puang Allah Ta'ala, iga naobi Puang Allah Ta'ala. Mabbi sedia belum tentu. Iro kotona belum tentu. Iga naobi Puang Allah Ta'ala. To engkai maddi bola, harus wana Puang Allah Ta'ala atinna. Magi to mata to barang Puang Allah Ta'ala. Mau sampai bola ki masjid. Mengka otota, engka motorota, engka kendarata, wedding tapake, bola-bolata no masjid e, iya ko de gaga teppu e, nauzubillah min zalik. Mulai mangoro-ngoro papai, moro toki matinro. Maka jaga sholat kita di masjid berjamaah. Bahkan Nabi sampaikan, nigi-nigi tau majjenne di bolana sibawa sokku nainappa mallaleng pole bolana masjid e, ritungke-tungke akkajena, akkaje pammulanna rilolloang dosa di Puang Allah Ta'ala. Akkajena mabbekka dua, dikira di Puang Allah Ta'ala. Akkajena mabbekka tellu, dipaenna ri Puang Allah Ta'ala. Semakin jauh rumah kita dari masjid, semakin banyak dosa yang digugurkan oleh Allah Ta'ala, semakin banyak pahala yang diberikan oleh Allah Ta'ala. Maka dia pun tangkena. Semakin mimpi lino. Sementara kehidupan dunia kedua seperti mimpi. Wa mal hayatud dunya illa mataul gurur. Majeppuna tu betul lino, pada bakal tulu-tulu. Nah, sekarang kita kasih mimpi. Nah, semua kita masih mimpi dunia. Iya ko katulu-tuluki, bangun ki kandang wale petatingka, ukuran 15 kali 30. 1 tahun kemudian panen, dapat 3 M. Langsung ke Makassar, pasu Alphard ceddi, pasu Fortuner ceddi. Sampai di bawah jam 5 sore mandi-mandi. Niat pergi jalan-jalan, pas bangun tidur, ternyata masih dingin, terdingin kau tuh. Oh, katulu-tulu boleh bawa. Itulah mimpi. Demikian pula kehidupan di dunia seperti itu juga. Hari ini kita mimpi jadi presiden, mimpi jadi bupati, mimpi jadi gubernur. Kapan bangunnya? Setelah dimasukkan liang lahat nanti baru kita akan bangun semua. Maka jangan salah kita. Pada gaga napunnai laingnge. Mo maga tanrena pangkata, mo maga egana warna perata. Iko mateki, tellu pengantarana, dua rewa ceddi wa monro. Mangantara warna perang sebangkoto, mangantara kudu sebakendo anak, engka sahabat, engka anak guru. Tama lu cedde, tiga dua ki. Ilmu monro, teppota sibawa sempajata. Depa naseppa massu maneng pengantara pole sappo kuburu e, takapponi dua malaikana Puang Allah Ta'ala. Iga nero, Mungkar sibawa Nakir. Jadi mereka macawa tu makkukku. Semua akan ditanya. Dan semua mendapatkan pertanyaan yang sama. Siapapun orangnya, mau presiden, gubernur, bupati, camat, lurah, kepala desa, ya ko mate. Pada-pada maneng pakkutanatta. Orang kota, orang desa, laki perempuan, orang kaya, orang miskin. Semua mendapatkan pertanyaan yang sama. Apa pertanyaan Mungkar Nakir? Man rabbuka? Makkeda sempajatta, tennanno, atinro pada botting porwe. Mujagaka biasa di lino, muwalituka biasa di lino, makkokko ya tosi jagako, ya tosi malituko, ya bali mopi Mungkar Nakir. Masya Allah. Dengan sendirinya setelah kita akan tampil ke depan. Ya ko makkutana Mungkar, man rabbuka? Mate sempajatta, Allahu Akbar. Bapak berjamaah memang di masjid. Pantas. Ma imamuka? Mate sempajatta. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah tapi bali. Iya ko tu massumpajang, terus baca Fatihah, nasaba rokong. Kita palajai. Pak ko tu massumpajang, mas makin salin nabi iya kan. Mulai sudah kedua. Terus si kapan? Pernah-pernah maki. Terus Fatihah. Apalagi pertanyaan Mungkar Nakir, man nabiyyuka, siapa nabimu? Mate sempajatta, at-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillahi, assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sempajang siro. Ma ikhwanuka, siapa saudaramu? Lisa masjid, Pak, berjamaah. De natarakka urina ri boko purana mabberjamaah. Urina purana Pak Imam. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Amin. Amin. Tarima, Pak, tarima, Pak. Allahu Akbar. Semua dijawab dengan salat. Sempajang maneng kembali. Iya ko degaga sempajatta, nato mate aga tuangang. Ceddi pakkutana ri bali, mohon maaf, di bahasa Lanceng dikatakan kisah. Mesti di bahasa Lanceng dikumpulkan semua. Seperti itu sampai hari kiamat. Jadi jelas tetap berseng sempajang. Ada lalu sempajatta. Nah, kemudian, mohon maaf, untuk sesuatu ketemu tak di makkunrai. Nah, pertiga waktu salat, nasaba ini tadampai, kata puleta tu, kata puleta. Jangan biasakan, cinampepi, matupi, belapi waktu, jelalo, jelalo, biasa seperti itu. Ini bisa seperti cinampepi, matupi, kata puleta. Berarti dikategorikan meninggalkan satu salat dengan sengaja. Makanya Nabitta, nigi-nigi tetta seddi sempajang, digongkang dia kataiwi, tarukiwi asenna ri babana ranaka, ya mesti matu muttama. Jadi bawang. Kemudian satu salat ditinggalkan. Diremeki matu, diremeki digelantak di neraka. Berapa lama lamanya? Satu hukum. Makkutasi Nabitta, maka dia suruh Puang Allah Ta'ala. Siaga tadi satu hukum. Maka Nabitta, satu hukum sama dengan 80 tahun. 1 tahun sama dengan 12 bulan. 1 bulan sama dengan 30 hari. Sementara 1 hari akhirat, kata Allah, 1000 tahun di dunia. Jadi, ko siesso akhirat, 1000 tahun lino. Jadi, ko seddi sempajang tetap berarti digelataki di neraka ittana 10 juta 800.000 taung. Nampa jadi sempajang, ikko dua. Jadi lalu tapi biasa makin cinampe matupi. Begitu masuk salat, cepat waktu salat. Makanya perempuan, dia tuh loki no masjid, tapi loki no sibawa ya. Jangan dilarang. Sepertiga waktu. Pertiga waktu lutta, engka tu poleta. Gini noki masjid, noki masjid mata jatuh waktu depa agama. Nanti kita poleta. Jadi pertiga waktu-waktu datang kita muta, kalau kita berjamaah. Supaya terjaga betul salat kita. Kemudian selanjutnya, ini kita sempajanna akan melewati titian sirat secepat kilat. Lepas itu lagi akan menerima catatan amal dengan tangan kanan. Dan yang terakhir akan masuk surga tanpa hisab. Demikian yang sempat kami sampaikan. Berani daripada Allah Taala, kemudian kurang daripada kurang kami. Subhanallah bihamdihi, subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.